Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй Уӕрӕсейы президентыл схъӕлӕс кӕнынмӕ ӕвзарӕн хайӕдтӕм ӕрбацыд 90 процентмӕ хӕстӕг. Ацы нымӕц фехъусын кодтой республикӕйы сӕйраг ӕвзарӕн къамисы. Уым скодтой рагагъоммӕ хатдзӕгтӕ. Къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ бюллетентӕн сӕ 100 процентыл бакуыстой. Кандидатты хсӕн раззагдӕр у Владимир Путин, дыккаг бынат Павел Грудинин, ӕртыккаг бынат ахсы Владимир Жириновский. Вазыгджын цау нӕ республикӕйы куыд ацыд, уый нын радзырдтой, ӕвзӕрстыты цы цӕстдарджытӕ куыстой, уыдон. А-фӕстаг рӕстӕджы хъӕлӕсгӕнынмӕ уыйбӕрц адӕм никуы ӕрбацыди. Мӕнӕ гъер куыд ӕрбацыдысты, ӕмӕ адӕм цы цин кодтой, цы зӕрдӕхӕларӕй цыдысты, афтӕ зӕгъӕнимӕ хистӕрӕй, кӕстӕрӕй иууылдӕр ӕрбацыдысты хъӕлӕс кӕнынмӕ. Адӕм фӕнды ивддзинӕдтӕ царды мидӕг. Мӕ цӕмӕй ивддзинӕдтӕ уа, уый тыххӕй адӕймаг хъуамӕ ӕмбара, фыццаджыдӕр дӕуӕй аразгӕ у бирӕ цыдӕртӕ, ды дӕхӕдӕг цы цӕстӕнгас дарыс ӕхсӕнадон хъуыддӕгтӕм, куыд архайыс, йе уымӕй аразгӕ у.